Bienvenue sur ma chaîne YouTube pour un nouvel épisode de Tous poètes à tout âge. Nous avons vu dans les épisodes précédents que la poésie, ça a aidé à vivre, ça a aidé à mieux nous connaître, à connaître nos faiblesses, voire nos turpitudes, mais à connaître aussi nos points forts. Et dans la dernière vidéo, je parlais de l'amour. Dans cette vidéo, nous allons parler du courage. Alors, le courage le courage des héros, avec d'une part sur une barricade de Victor Hugo, le courage d'un jeune adolescent de 12 ans. Ensuite, mes pensées de Taras Shevchenko. Taras Shevchenko, un poète ukrainien, donc exilé en Russie, qui, depuis la Russie, fait de superbes poèmes qui n'avaient pas l'heure de plaire au tsar de l'époque, par contre, qui étaient un encouragement pour les Ukrainiens. Ça s'appelle Mes pensées. Ensuite, il faut aussi avoir le courage de rire, y compris de choses tristes comme la mort, avec la supplique pour être enterré sur la plage de Sète. Et enfin, je dirais, le courage de la vie ordinaire, avec Tu seras un homme, mon fils, de Rudyard Kipling. Et tout d'abord, Victor Hugo sur une barricade au milieu des pavés. Sur une barricade au milieu des pavés, souillé d'un sang coupable et d'un sang pur lavé, un enfant de 12 ans est pris avec les hommes. Et tu te seras, toi? L'enfant dit, nous en sommes. C'est bon, dit l'officier, on va te fusiller, attends ton tour. L'enfant voit des éclairs briller et tous ses compagnons tomber sous la mitraille. Il dit à l'officier, permettez-vous que j'aille rapporter cette montre à ma mère chez nous? Tu veux t'enfuir, je vais revenir. Ces voyous ont peur. Où loges-tu? Là, près de la fontaine. Et je vais revenir, monsieur le capitaine. Va-t'en, drôle. L'enfant s'en va, piège grossier, et les soldats riaient avec leur officier, et les mourants mêlaient à ce rire leur râle. Mais le rire cessa, car soudain l'enfant pâle, brusquement reparut, fier comme Viala, vint s'adosser au mur et leur dit « Me voilà !» La mort stupide eut honte, et l'officier fit grâce. Mes pensées, Taras Shevchenko. Mes pensées, comme vous me troublez. Pourquoi vous couchez-vous sur du papier en si triste rangée? Pourquoi le vent ne vous a-t-il pas dispersé dans la steppe comme de la poussière? Pourquoi le malheur ne vous a-t-il pas bercé comme l'enfant l'est par sa mère? Car c'est le malheur qui, pour se moquer, vous a engendré. Les larmes vous ont baigné. Pourquoi ne vous ont-elles pas dissipé? À la mer, diluée dans la terre. Les gens ne me demanderaient pas ce qui me fait souffrir aujourd'hui, ni la raison pour laquelle je maudis mon avenir, ni pourquoi je languis dans ce monde. Non, pour se moquer, ils ne diraient rien. Moi, je ne veux plus pleurer. Mes pensées, oh mes pensées, mes fleurs, mes enfants, je vous ai élevés, je vous ai baigné, je vous ai choyé. Que faire de vous maintenant? Allez en Ukraine, mes enfants, dans notre Ukraine, comme des orphelins longeant les paillis. Moi, je mourrai ici. Là-bas, vous trouverez des mots bienveillants. Là-bas, vous trouverez la vérité et peut-être même la gloire. Accueille mon Ukraine, ma tendre Ukraine, mes enfants innocents comme ton propre enfant. Maintenant, quelque chose de plus humoristique avec la supplique de Georges Brassens. Je rappelle que Georges Brassens est enterré en face, de l'autre côté, à 4 km d'ici, nous sommes à Valérie-Pélin, en face, à Sète, au cimetière de Pie. Et il a une superbe chanson, qui est aussi un poème, supplique pour être enterré sur la plage de Sète. La Camarde, qui ne m'a jamais pardonné d'avoir semé des fleurs dans les trous de son nez, me poursuit d'un zèle imbécile. Alors, cerné de près par les enterrements, j'ai cru bon de remettre à jour mon testament, de me payer un codicile. Trempe dans l'encre bleue du golfe du Lion. Trempe ta plume, ô mon vieux tabellion, et de ta plus belle écriture, note ce qu'il faudrait qu'il advienne de mon corps
lorsque mon âme et lui ne seront plus d'accord que sur un seul point, la rupture. Quand mon âme aura pris son vol à l'horizon, vers celle de Gavroche et de Mimi Pinson, celle d'Ititi, des Bleuettes, que vers le sol natal mon corps soit ramené dans un sleeping du Paris Méditerranée, terminus en gare de Sète. Mon caveau de famille, hélas, n'est pas tout neuf. Vulgairement parlant, il est plein comme un œuf. Et d'ici que quelqu'un ressorte, il risque de se faire tard. Et je le peux dire à ces braves gens, poussez-vous donc un peu, place sur gel, en quelque sorte. Tout au long de la grève, à 2 pas des flots bleus, creusez, si c'est possible, un petit trou moelleux, une bonne petite niche, auprès de mes amis d'enfance, les dauphins, le long de cette grève où le sable est si fin, sur la plage de la Corniche. C'est une plage où, même à ces moments furieux, Neptune ne se prend jamais trop au sérieux. Où quand un bateau fait naufrage, le capitaine crie « Je suis le maître à bord, sauve qui peut le vin et le pastis d'abord, chacun sa bonbonne et courage !» Et c'est là que jadis, à 15 ans révolus, à l'âge où s'amuser tout seul ne suffit plus, je connus la prime amourette. Auprès d'une sirène, une femme poisson, je reçus de l'amour la première leçon, avaler la première arête. Différence gardée envers Paul Valéry, moi, l'humble troubadour, sur lui je renchéris. Le bon maître me le pardonne. Et qu'au moins si ses vers valent mieux que les miens, mon cimetière soit plus marin que le sien, et n'en déplaise aux autochtones. Cette tombe en sandwich entre le ciel et l'eau ne donnera pas une ombre triste au tableau, mais un charme indéfinissable. Les baigneuses s'en serviront de paravent pour changer de tenue, et les petits-enfants diront « chouette, un château de sable ». Est-ce trop demandé sur mon petit lopin, planter, je vous en prie, une espèce de pin parasol de préférence, qui saura prémunir contre l'insolation les bons amis venus faire sur ma concession d'affectueuses révérences. Tantôt venant d'Espagne et tantôt d'Italie, tout chargé de parfums, de musique jolie, le soleil et la tramontane, sur mon dernier sommeil verseront des échos de Viranel, un jour de fandango, de tarentelle et de sardane. Et quand, prenant ma butte en guise d'oreiller, une ondine viendra gentiment sommeiller, avec moins que rien de costume, j'en demande pardon par avance à Jésus, si l'ombre de sa croix s'y couche un peu dessus, pour un petit bonheur posthume. Pauvre roi Pharaon, pauvre Napoléon, pauvre grand disparu, gisant au Panthéon, pauvre cendre de conséquences, vous envierez un peu l'éternel estivant qui fait du pédalo sur la vague en rêvant, qui passe sa mort en vacances. Et si vous voulez voir Georges Brassens pédaler entre Sète et Balaruc, vous allez sur la promenade Georges Brassens, ici à Balaruc-les-Bains, qui prolonge la promenade des Bains, et là, vous rêvez avec Georges de passer votre mort en vacances. Et maintenant, pour terminer, tu seras un homme, mon fils, qui est un conseil à la jeunesse, avec toutes les valeurs que Rudyard Kipling souhaite. Tu seras un homme, mon fils. Tu seras un homme, mon fils, si tu peux voir détruit l'ouvrage de ta vie et sans dire un seul mot te mettre à rebâtir, ou perdre en un seul coup le gain de 100 parties, sans un geste et sans un soupir. Si tu peux être amant sans être fou d'amour, si tu peux être fort sans cesser d'être tendre, et te sentir haï sans haïr à ton tour, pourtant lutter et te défendre. Si tu peux supporter d'entendre tes paroles travesties par des gueux pour exciter des sots, et d'entendre mentir sur toi leur bouche folle, sans mentir toi-même d'un mot. Si tu peux rester digne en étant populaire, si tu peux rester peuple en conseillant leur roi, et si tu sais aimer tous tes amis en frères, sans qu'aucun d'eux ne soit tout pour toi, si tu peux méditer, observer et connaître, sans jamais devenir sceptique ou destructeur, rêver, mais sans laisser ton rêve être ton maître, penser sans être compenseur,
si tu peux être dur sans jamais être en rage, si tu peux être brave et jamais imprudent, si tu sais être bon, si tu sais être sage, sans être moral ni pédant. Si tu sais rencontrer triomphe après défaite et recevoir ces deux menteurs d'un même front, si tu sais conserver ton courage et ta tête quand tous les autres les perdront, alors les rois, les dieux, la chance et la victoire seront à tout jamais tes esclaves soumis. Et ce qui vaut mieux que les rois et la gloire, tu seras un homme, mon fils. Voilà, terminé pour cet épisode. Merci de m'avoir écouté et à bientôt.